Khajani takhuk tei bukhuk songno tabuk no Bubagra bai kok sawinai. Khwnani chwng hatai kotoro tei salsa Bubagra chaya nwngya khe chini bagwi nai Delhi o thangwi nai Kendra Sarkar tei Rajya Sarkar ni protinidhi rok bai je tripartite accord khlaimani eba tripakhik chukti khlaimani yagulo bo khwnao hasteo phainai, bo hatai kotoro phainai, bo 28 February jedin bo hunger strike eba fast unto death khlaikha, o dini simi bo chamung nungmung kwrwi bini khwna hatai kotoro phainai bo message tubuinai, bo phainai, bo ok bukcha, yak bukcha khe Delhi thango. Chwng jotono sai mano, Delhi o ok bukcha, yak bukcha khe thangmani yagulo bo tabuk yago chini thangnani, chini chanani, chini existence survival ni je agreement eba accord khlai phaimani kagoj tubuinai, ebono joto kagoj bo nukha, bo khwna phainai chwng bai malai phainai, tai bo bini chaya tongmani abono bo oro break khlai phainai, bono chwng jotono khwna chwng bono bini chaya tongmani abono chwng swbainai. Aboni bagwi bo nije bo chaya tongma abo swbai phainai. Amoni khwna jotono lukurok Bubagrani message khanani bagwi nai 11ta, morning 11ta, 11 AM, phungni 11ta somoyo hatai kotoro joto phainani bagwi kobogo. Jotono peaceful maintain khaidi. Chwng tongthogo ebong tongthokno bo nango, baji soklainai, mwsalainai, joto phiyaba Bubagra kok thaisa chwngno kwcharjak tongo. Bisi tongthogwi ta thangdi, ujono tongdi. Hai hwnwi sao, ani bagwi khub peaceful maintain ma khainai. Kami amchairogo bo haino jotono peaceful, santipurno babe chwng jotono celebrate khlaidi. Phiyaba khwna Bubagra phaimani jorao jotono tongnani bagwi ang norokno jotono kobogo. Karon khwna Bubagra Delhi ni kiphil phainai, chini hasteni joto lukurokno thansani chobao bono chwng logi rwmani a kokthairokno bo phai saphainai. Amoni khajani takhuk tai bukhuk song, joto okra chakra takhuk tai bukhuk songno kobogo. Khwna 11tani bisingo hatai kotor jotono sokphaidi. Chwng jotono Bubagra bai baksa haino hai aro chwng celebrate khlainai. Bo thangphuru kok sai tongmani tongo. Ang kiphilwi phainai hatai kotoro je stage sramjaka, ai stage o phainai, bini chaya tongma bo swbai phainai, chwng bai bo celebrate khlai phainai. Aboni khajani takhukrok bukhurok khwna jotono kaham kwrwng khe Bubagrano chwng khulum lainai, Bubagrano chwng greetings rwlainai, Bubagrano chwng chini hamjakmani yapharnai, aboni bagwi nai norok jotono khwna 11tani bisingono jotono kaham kwrwng khe soi bai hinwi kobogo. Bubagrani wngwi nai, Tipra Mothani wngwi nai. Jotono khulumbaikha, jotono hambai, hor kaham.